الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan pe dir mwa bann nom, mo pe kone se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Kan mo pe konn bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, an dot mo, lor so signifikasion. Lor signifikasion sa nom la, mo kone ki mo Rab, li ena sa kalite la avek li. Nom ki nou ti pran semenn pase, se le nom Al-Quddus. Semenn pase, parmi de nom ki nou finn pran, se le nom Al-Quddus. E parey koumsa mem, le nom As-Salam. Enn rapel, enn rekapitilasion lor sa ki nou finn pran, enn, sete zot signifikasion. Al-Quddus, kouma nou ti dir, ki kote langaz, li ve dir enn pirifikasion, laproprete ou benediksion, enn kiksoz ki tigit, me selman fer li paret boukou. Se de la mem kouma nou ti dir, nou gagn le nom Baitul Muqaddas. Kifer? Parski se enn masjid ki enn swalat, enn namaz ki mo pe fer laba, mo gagn 500. Kifer? Parski kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Omar, ki Suleyman alayhi salam ti fer dua, ki pena enn dimoun ki kit so plas ki li reste, li al, li fer wazou e li al fer de rakat dan sa masjid la, eksepte ki li retourn kouma zour ki so mama ti donn li nesans. Donk, de la nou pe trouv sa de signifikasion la aplike lor Al-Quddus. As-Salam, sin, lam, mim, se trwa let. Dan langaz arab, kan zot zwenn ansam, ser frer, ser, ant parantez, nou dir, nou trouv touletan, parfwa nou sit trwa let, kifer? Parski an arab, nou kone ena plizier let. Me selman kan nou tir trwa let ladan, kan nou atas zot ansam, li donn enn signifikasion. Sa mem trwa let, mo deplas zot, zot donn enn lot signifikasion. Sa mem trwa let, mo tir enn ladan, mo met ranplas li par enn lot, li donn enn lot signifikasion. Answit, kan nou trouv trwa let an arab finn zwenn ansam, nou azout enn let ladan. Dan sa trwa la, nou azout enn katriem, li pou bizin ena enn signifikasion preske pre avek kan li ti zis trwa let. Li pa pou kapav sorti, li al donn lot signifikasion konpletman diferan. Non. Li pou bizin lor sa kan li ti trwa let la, enn katriem vini, pou bizin enn signifikasion ase pre avek li. Sin, lam, mim, se trwa let an arab, kan nou zwenn zot ansam, li ve dir sekirite, proteksion. Sekirite, proteksion, le de signifikasion ve dir enn kiksoz ki zame atenn enn kikenn. Nou ti get zot mansion dan Koran. Le nom Al-Quddus, li mansionn de fwa dan Koran. Le de fwa ki li mansione, li akonpagne du nom Al-Malik. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Al-Hashr, ayat nimero 23, Al-Malikul Quddus. Ou dan Soura Jumu'ah, premie ayat, kot Allah subhanahu wa ta'ala, parey, li dir Al-Maliku Al-Quddus. E le nom As-Salam, le nom As-Salam, li mansione enn sel fwa dan Koran, dan ayat nimero 23 touzour, dan Soura Al-Hashr, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, Al-Malikul Quddus As-Salam. Parmi bann pwin ki nou ti amene semenn pase, se zot signifikasion antan ki nom Allah subhanahu wa ta'ala. Sa de nom la, zot ansam, parski zot ena bann signifikasion ase pre, ki ve dir mo Rab li lwin, mo Rab li et proteze depi bann mankman. Mo Rab, li proteze depi bann mankman. Li pena okenn mankman, ki li swa bann parol ki li finn dir, li pena okenn mankman, ki li swa bann aksion ki li finn fer. Kan nou pe dir bann parol, kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir dan soura 4, soura Nisa, "Wa man asdaqu minallahi haditha." Kisannla kapav pli veridik ki Allah dan parol? Ou dan aksion, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla." Kalima, parol to Rab, li finn terminn avek sidq, avek tout verite, adla, avek tou zistis. Ser frer, ser, pwin ki nou ti amene ankor, lefe ki sa fer lor nou iman, kan enn selwi ki ena iman, li'nn kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Quddus, se As-Salam, vedir li pe kone ki so Kreater pena okenn mankman. Mwa, enn selwi ki ena iman, mo kone ki mo Rab, li lwin avek tou bann mankman, tou bann kiksoz ki amenn defayans dan nou insan, Allah subhanahu wa ta'ala li, li bien lwin. Lexanp ki nou site, sirtou pou le nom As-Salam, se kan Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan Jannah, li dir, "Lahum darus salamu inda rabbihim." Pou zot, bann krwayan, Darus Salam, li finn apel Jannah par Darus Salam. Kifer? Parski si nou get dan Jannah, enn personn, li proteze depi lafatig. Enn personn, li proteze depi somey. Enn personn, li proteze depi bann mankman. Sipa sitan li'nn manze, li bizin al twalet. Sitan li'nn manze, li'nn lour. Dan Jannah, pena tousala. Kifer? Parski to pou proteze depi sa bann mankman la. Donk, laplas, se enn plas salam. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Qaf, "Udkhuluha bisalam", rant ladan avek tout sekirite. Ena dimoun kapav vinn tradir li, rant ladan avek lape. Pa lape, parski pena lager ladan. Pena lager ladan. Me kan pe dir nou koumsa, "Udkhuluha bisalam", rant ladan avek tout sekirite, rant ladan avek proteksion, vedir sa bann mankman ki to ti ena, o insan, lor later la, be ladan, enn fwa to rantre, pa pou ena tousala. Ladan, enn fwa to rantre, pa pou ena sa bann mankman la. Nou ti get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa ki li finn ansegn nou, ser frer, ser, dan roukour, kan li dir, "Subbuhun Quddus, Rabbul Malaikati war Ruh." Subbuh, se enn de bann nom ki, inshallah, pou vinn avek nou. Quddus, vedir dan roukour, nou fer, nou proklam grander Allah subhanahu wa ta'ala. Nou glorifie Allah. Nou dir, "O Allah, Subbuh, tasbih, Quddus, to lwin avek tou bann mankman, Rabbul Malaikati war Ruh." Si nou get lor As-Salam, dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, se sa dwa ki nou lir apre namaz. Kouma nou fini fer astaghfirullah, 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 ki nou dir, "Allahumma anta salam." Me nou dir bien, ser frer, ser, li malere ki, ofet, kan mo get fason ki mo'nn konpran As-Salam, mo'nn tradir li par lape. "O Allah, se twa lape." Eski nou trouv li sonn bien? "O Allah, se twa lape." Kifer? Ofet, "O Allah, se twa As-Salam, As-Salam, o Allah, se twa ki et proteze de tou bann mankman. Wa minka salam, depi twa, tou bann proteksion, tou bann sekirite." Enn kikenn kapav poz kestion, be sa dwa la, ki li vinn fer dan sa plas la? Ki li vinn fer dan sa plas la, se ki kan nou fini fer swalat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Swalat, li anpes nou koste avek bann fahsh, bann move aksion, bann move parol, munkar, bann move aksion ki enn dimoun amene. Be eski mwa, insan, mo pou kapav protez mwa avek sa? Mwa, insan. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki bann abitan Jannah, kan zot fini rant dan Jannah, zot pou dir, "Alhamdulillahillazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah." Tou louanz pou Allah, selwi ki finn gid nou ver sa. Nou pa ti pou kapav gid noumem si Allah pa ti gid nou. Abitan Jannah pe rekonet ki azordi mo pa ti pou rant dan Jannah osi lontan ki Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid mwa. Ser frer, ser, be pou protez mwa kont bann lemal, protez mwa kont dezobeisans Allah, mo kapav protez mwa momem? Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki ladam ki ti insilt Youssouf alayhis salam, li dir, "Inna nafsa la ammaratun bissu." Enn nafs, li rod fer lemal li. Enn nafs, li rod fer lemal. Me kisannla ki Allah subhanahu wa ta'ala anpes fer bann pese, ser frer, ser? Se enn kikenn ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li sa sekirite la. Kan eski mo pou gagn sa sekirite la? Se kan mo'nn demann li, "Allahumma anta salam wa minka salam." O Allah, se twa ki, an sekirite. O Allah, se twa ki lwin avek tou bann febles, tou bann mankman. Wa minka salam, e depi twa ki sekirite vini. Donk mwa, antan ki enn insan, mo pe demann twa sa. Mo pe demann twa sa sekirite la pou mo pa tom dan to dezobeisans. Kan nou get dan soura Jum'a, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, yusabbihu lillahi, pe fer tasbih Allah, pe fer so tasbih. Yusabbihu lillahi ma fis samawat. Tou sa ki ena dan bann lesiel. Tou sa ki ena dan bann lesiel. Wa ma fil ard. E tou sa ki ena lor later. Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav amenn li dan enn fason kot li dir, yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard. Non, non, non. Li amenn enn lot lanfaz kot li dir, wa ma fil ard. Li pa reamenn sa de mo la apepre la. Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav dir, pe fer lwanz Allah, pe glorifie Allah, tou bann kiksoz ki ena dan lesiel e later. Li pa'nn amenn li koumsa. Li'nn dir pe glorifie Allah, tou bann kiksoz ki ena dan lesiel ek dan later. Allah la, se kisannla? Al-Malik. Bann lesiel, later, ek tou bann ki ena andan la, zot propriyeter. Zot, zot propriyeter, zot lerwa. Al-Malik, se pou li ki bannla pe glorifie la. Al-Malik Al-Quddus. Ki vedir Al-Quddus? Kan nou get Al-Quddus, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, pou sa fer enn lefe lor so iman, se li'nn kone ki qadasa vedir prop, beni, an dot mo, mo ena enn Rab ki lwin de tou bann mankman, de tou bann febles. Sa se mo Rab. Se li Al-Malik. Pa sa Malik, sa lerwa ki nou tande lor later, me selman ariv enn moman done, pa fer tapaz, li pe repoze. To lerwa repoze twa. Be mwa mo ena enn lerwa. Dan aswar kan mo dormi, mo somey kase, avan mo rerod porte pou dormi, mo lev latet, mo get lesiel, mo dir, "O Allah, o Allah, twa to enn lerwa, to pa dormi twa. Kifer? Parski to pena mankman twa. Parski to pena mankman twa." Se sa le vre Malik. Se sa le vre Malik. Se enn kikenn ki Al-Quddus. Li pena okenn mankman avek li. Donk, de la, kan enn personn pe trouve ki li ena enn Rab ki pena mankman, li souzantandi Allah se kwa? Li parfe, ser frer. Li parfe. E la pran li bien aster. Parfwa mwa, insan, kan nou dir enn kiksoz, kan nou fer enn aksion, mwa, mo dir, "Eh, sorry la, mo pa parfe kanmem." Me a sak fwa ki nou dir sa, li bon nou aret enn moman, nou reflesi. Mo pa parfe parski mo ena mankman. Me kisannla ki parfe alor? Se zis twa, o Allah. Ser frer, ser, nou kone ki apel laperfeksion. Laperfeksion vedir tou bann parol ki li'nn dir, tou bann parol ki li finn dir, Allahu la ilaha illa hu, la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fih, wa man asdaqu minallahi haditha. Allah, selwi ki pena okenn ilah exsepte li, li pou zwenn nou tou zour Qiyama, pena okenn dout ladan. Wa man asdaqu minallahi haditha. Kisannla kapav pli veridik dan parol? Parski li parfe, li. Mwa, nou, nou pe dir dimans, nou pou fer tel, tel kiksoz. Kan nou fini, ki nou bizin dir? Inshallah. Parski dimans la kapav arive nou tom malad. Dimans la kapav ariv sa, ariv sa. Nou pou bizin atas sa kondision la avek li, wi non? Be li. Be li. Ki kalite li sir? Mwa kifer mo pe bizin atas sa kondision la? Parski mo ena febles. Mo ena febles, mo pa konn mo demin, mo pa konn mo taler. Me li. Me li, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, li parfe. Li parfe parski li ena enn nom ki apel Al-Quddus, ki anlev tou bann mankman, fer nou kone ki mo Rab, li pena okenn mankman. Li pena okenn mankman dan so bann aksion. Si ena enn Rab ki parfe, eski nou atann ki li fer bann aksion koumsa mem? Eski nou aksepte sa? Mo Rab, mo pe konpran, o Allah, to parfe twa, a la perfeksion. Be bann aksion ki li fer lor later, bann aksion ki li permet arive lor later. Ser frer, ser, eski nou panse se enn azar sa? Eski nou panse, be, ladan, ou kone, enn de inn resi sape la, lakoz sa pe ariv sa bann aksion la? Oubien non, dan so perfeksion mem ki li pe fer sa. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Al-Mu'minun, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha." Eski zot panse ki nou'nn kre zot koumsa mem? Pran li lor mwa, pran li lor mwa. Si mo'nn kone mo ena enn Rab ki parfe, si li'nn fer mwa pran nesans dan enn lakaz ki trouv dan Plaine Verte, ki trouv dan Vallée Pitot, ki trouv dan ninport ki landrwa, mo vwazin intel, mo vwazin intel, li'nn fer mwa grandi al tel lekol, eski nou panse lavi inn ariv koumsa, oubien so perfeksion ki'nn fer mwa grandi, pran nesans dan sa lakaz la? Azordi, mo trouv mwa pe fer fas avek tel difikilte, mo trouv mwa dan tel problem, tel maladi. Kisannla so perfeksion ki finn fer mwa ariv koumsa? Se zis twa, o Allah. Par to perfeksion, to'nn trouve, si to pa ti donn mwa sa maladi la, mo pa ti pou mazinn twa sa kantite la. Par to perfeksion, to kone, si to pa ti donn mwa sa problem la, mo pa ti pou regilie lor namaz. Par to perfeksion, to'nn trouve, si to pa ti fer sa, to pa ti fer, be ki ti pou ariv mwa zordi? Mo ti pou elwagne, wi, non? Kifer? Parski mo ena enn Rab ki parfe. Li pena okenn mankman. Ser frer, ser, nou dir bien, wi, li sagrinan. Pran enn lexanp. Ki si ou get ki pe pase dan Lasiri sa, li vre. Bann zanfan, et cetera. Ou kapav dir mwa, si mwa to get dan Brezil, bann la kouma ete laba, hein? E get dan Lasiri, bann zanfan mousalman. Avan to kontign koze selman, mazinn ki ofet to pe bizin atann media donn twa linformasion ki pe pase laba. Allah deza okouran, wi, non? Se pa limem ki pe permet sa? Kisannla ki ena obzeksion alor? Kisannla ki ena obzeksion? Ou kone kifer mo pa resi konpran sa? Kifer mo pa resi konpran ki dan Brezil, dan bann pei parey, bann la pe viv dan dezobeisans, nou trouv zot pe tir ledan, pe riye. Isi nou pe trouv bann ki ena iman pe pas bann moman difisil. Kifer mo pa resi konpran sa? Enn sel repons, parski mo pa parfe, mo pa kapav konpran tou. Parski mo pa parfe mwa, mo pa resi konpran tou. Kan ariv, parfwa mo dir, mo pa arive konpran. To pa arive konpran parski to ena mankman. Sa. Kan mo pe dir mo pa arive konpran sa, parski mo enn kikenn ki ena febles, mo ena mankman. Me Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li parfe. Allah subhanahu wa ta'ala, li parfe, ser frer, ser. Donk, kan nou pe trouv bann aksion pe pran plas lor sa later la, a okenn moman, pena okenn aksion ki pe pas andeor so kontrol. Tou sou so kontrol la. So kontrol. Sou so kontrol e li pe kontrol sa a la perfeksion. Pena personn ki pou kapav kontrol sa pli bien ki li. Se dan sa fason la. Dan sa fason la ki arive mo konpran lesoz, kan mo kone ki mo Rab pena mankman li. Mo Rab pena mankman. A la perfeksion. Ki tou sa bann aksion ki mo pe viv alantour de mwa la, pe pran plas. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann dua ki ti pe fer. Kan nou pe dir parmi bann dua ki ti pe fer, dan swalat, dan namaz, parfwa nou pran li Allahu Akbar, nou atas lame, nou dir Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Wi. Me parfwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe koumans Allahu Akbar, اللهم لك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض فلك الحمد، أنت نور السماوات والأرض فلك الحمد. Parfwa li debout, Allahu Akbar, اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. O Allah, met enn distans ant mwa ek mo bann pese, parey kouma to finn met enn distans ant les ek lwes. Tou sa bann dua la. Pa zis enn sel dua ti pe dir. Tou sa bann dua, parfwa dan namaz li amenn sa, parfwa dan lot namaz li amenn sa, li ale mem koumsa. Wi, soura Fatiha enn sel. Answit, soura ki vinn apre, li sanz bann soura la. Allahu Akbar, li al dan roukou, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, pa touletan li ti pe dir sa. Parfwa kan li al dan roukou, li lir sa dua ki avek nou la. Subbuhun Quddusun Rabbul Malaikati war Ruh. Subbuh, sabaha, tasbih. Subbuhun Quddus. Le nom ki avek nou. Quddus, Rabbul Malaika, Rab de bann anz, war Ruh, Ruh se Jibril alayhis salam. Kan nou reget dua la, nou get li lor so signifikasion par bann mo ki finn vini. Subbuh, tasbih, vedir bannla ti pe glorifie Allah. Tasbih. Tasbih, sabbaha, glorifikasion, li vinn pou enn kikenn ki pena mankman. Answit, zis apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Quddus, qadasa. Vedir enn kikenn ki lwin avek bann mankman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign, li dir, Rabbul Malaika, Rab de bann anz ek Jibril alayhis salam. Me la, enn kestion kapav poze. Li dir Subbuh, nou kone, wi, Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki pena mankman, tou glwar pou li. Quddus, nou pe amenn le nom ki pou met lanfaz ki nou Rab pena okenn mankman. Me kifer li dir Rabbul Malaika, li pa dir Rabbul Alamin? Parski Rabbul Alamin, Alamin li pli gran. Kifer nou amenn zis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn zis le mo Malaika, bann anz? Kifer, ser frer, ser? Parski si nou retourn dan soura Ghafir, nou retourn dan soura Ghafir, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walladhina hawlahu." Bann ki otour de li. Li la, se kisannla? Se twa, o Allah. Se twa, o Allah. Bann ki otour de twa, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Zot pe fer tasbih zot Rab, zot pe fer louanz zot Rab. Ser frer, ser, sa ki nou pe koze aster la la, li pe pran plas la, li la la. Seki ete, Allah subhanahu wa ta'ala lor so tronn, bann anz alantour de li, subhanallah, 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 zot kontign ale mem ziska zour qiyama. Otomatik, subhanallah sort dan nou labous. Otomatik, subhanallah sort dan nou labous. E sa, li pa koumans apartir zordi. Depi lakreasion de bann anz, sa bann anz la finn pran plas otour de Arsh, zot inn koumans fer tasbih Allah subhanahu wa ta'ala. Zot kontign fer li ziska zour qiyama. Eski kapav ena enn kreatir ki bouze? Kan nou pe dir bouze kouma bann djinn, bann insan ek bann anz. Eski kapav ena enn kreatir ki pli konn Allah ki sa bann anz la? Eski kapav ena enn kreatir ki pli konn Allah, ki li pena mankman ki sa bann anz la? Zot pe asiz otour de so tronn, zot pe res dir, "Subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah." Zot res ale mem san arete zame. Ziska zour qiyama. Ziska zour qiyama. Eski nou pe resi konpran bann anz la se kwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn sit bann anz. Kan li pe dir, "Subbuhun Quddus, glwar a twa, o Allah, to pena okenn mankman." Answit, kan li pe dir Rab, li pe amenn bann anz la, kifer? Parski, o Allah, dan bann kreatir ki pli konn twa, se sa bann anz la. Se sa bann anz la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, pena enn distans de kat dwa, kat dwa. Lor later, lesiel, pena enn distans de kat dwa, exsepte ki ena enn anz ki pe fer roukou, ki pe fer sijda. Subhanallah. Kat dwa. Atansion, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir, pena enn distans de kat dwa, exsepte ki ena enn anz pe fer namaz. Sa li pa'nn dir. Li'nn dir zis zot pe fer roukou e sijda. Kifer? Parski dan roukou ki nou dir, "Subhana, glwar a twa." Vedir sa bann anz la, dan distans de kat dwa, li dan roukou, "Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim." Depi kan? Depi tou letan zot ti koumans. Lot anz la, apre kat dwa, li dan sijda, li, ki li pe dir? "Subhana, subhana, glwar a twa, o Allah, glwar a twa, o mo Rab, Rabbiyal A'la." Distans de kat dwa. Kat dwa ou monte, kat dwa ou monte, kat dwa ou al orizontal, ena enn anz partou. Eski nou konpran? Kifer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn amenn lemo al-malaika, apre avar ki li finn sit Subbuhun Quddus, parski pena okenn kreatir, ser frer, ser, ki sa bann anz la ki pli konn Allah. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou ki lor lesiel ena enn kouma Kaaba, sa ki nou apel Baytul Ma'mour. Toulezour, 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 70 000 anz rant ladan. Kan zot sorti, parey ariv zot tour ziska zour Qiyama. Toulezour. Ser frer, ser, pran li, dizon, ziska ki sif koumanse lor lane ki nou ete, lan 2010, lan 2012. Pran li lor la. 2012 fwa 365, konbien zour mo gagne, miltipliye par 70 000. Kone sa premie ki'nn rantre la, ziska zour Qiyama pa pou ariv so tour. Me konbien 70 000 ena alor? Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir mwa, Rabbul Malaika, se sa bann la ki li ve dir la. Parski sa Rab la, kan li finn fer bann malaika, li finn amenn zot kom bann pivo, kom bann prev, pou nou al konpran ki ena parmi so bann kreatir ki pe fer so louanz plis ki nou, ser frer. Pran li koumsa. Plis ki nou. Wi, nou pou ena leswa nou, me selman valer dizour nou pe koze la, bann la ki pe fer otour de so tronn. Subhanallah, walhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah. Zot kontigne mem koumsa. Ser frer, ser, le pwin ki avek nou, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn amenn lemo Rabbul Malaika. Answit, li dir war Roh, parski alatet de tou sa bann anz la, se kisannla? Se Jibril alayhi salam. Se Jibril alayhi salam. Donk, ser frer, ser, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki site dan sa ayat, ki trouv dan Soura Al-Hashr, ayat nimero 23, kan li pe koz konsernan limem, li Allah subhanahu wa ta'ala, Huwallahu alladhi la ilaha illa hu, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. As-Salam. Sel plas ki pou site dan Koran sa. Nou vinn avek li la. Sel plas ki sit li dan Koran. Kan nou get siyaqul kalam, kan nou get fason ki Allah subhanahu wa ta'ala pe pran sa ayat la, li pe vini, li pe koz konsernan so linisite, li pe fer nou konn ki limem Lemet, Al-Quddus As-Salam. Li amenn de nom ki lor zot signifikasion zot vinn preske parey, me selman pou montre nou sa ki apel Malik la. Kan nou pe dir, Lillahil Wahidil Qahhar, zis pou twa, o Allah. Se kwa Al-Mulk? Le vre Malik, se zis twa. Se enn kikenn ki pena okenn mankman. Me selman avan nou rant bien, nou finn pran le nom Al-Quddus, nou get le nom As-Salam. Ser frer, ser, wi. Parfwa nou finn, pa parfwa, nou'nn abitie mem tann li. As-Salam, lape, non? Salam, lape. As-Salamu alaykoum, lape lor twa. Li vre. Li vre. Me selman nou gete. Enn dimoun pou li gagn lape, ena enn lot kiksoz ki arive avan. Nou dir bien, ena enn lot kiksoz ki arive avan. Se ki ete, se fodre dimoun la santi li an sekirite. De la sa lape la vini. Fodre dimoun la li santi li enn personn proteze. De la ki sa lape la vini. Eski enn dimoun, mil ou pou dir li sa, me selman si li ankor pe per alantour de li, li pa santi li an sekirite, konbien salam ou pou kapav dir li? Eski li pou santi li an sekirite? Zame. Zame. Lape, wi, li vini, ser frer, ser, me selman ki aksion ki pran plas avan, se ki fodre lapersonn li santi li an sekirite, fodre lapersonn li santi li proteze. A se moman la ki lapersonn li pou trouve ki li santi li anpe. A se moman la. Nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li finn apel Jannah, Jannah, Darussalam. Inn apel Jannah Darussalam. Nou'nn amenn sa ayat la ki trouv dan Soura 6, ayat 127, kifer? Pou nou al konpran ki ofet, kan nou pe dir As-Salam, se pa lape ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Lahum darussalam inda rabbihim." Pou zot, Darussalam. Kifer? Kifer? Kifer, ser frer, ser, enn abitan Jannah, eski li pou mor? Tou konn larepons. Hadith kler, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, kan tou bann abitan Jannah rant dan Jannah, tou bann abitan lanfer rant dan lanfer, pou apel enn anz, li vinn avek enn mouton ki, ofet, se lamor, pou koup li devan zot tou. Apartir de sa zour la, lamor mem inn fini. Vedir pena mor. Nou repoz nou kestion, eski enn dimoun ki rant dan Jannah pou mor? Nou fini gagn larepons. Nou poz enn deziem kestion. Enn dimoun rant dan Jannah, par lord Allah, malgre kantite mankman li ti ena lor dounia, li'nn fer so zefor pou res dan lobeisans Allah, kan li rant dan Jannah, kouma nou dir, li koumans exploit partou tou bann faver ki Allah finn donn li dan Jannah. Eski li fatige selman? Eski nou atann dir enn abitan Jannah fatige? Pourtan 24/7 li pou res amize la li. Me selman eski li pou fatige? Enn abitan Jannah, ser frer, ser, zis li panse manze la vinn devan li. Zis li panse manze la vinn devan li. Me selman eski li pou ena pou al twalet? Me ki nou pe trouve alor? Nou pe trouv ki Jannah se Darussalam, kifer? Parski li et proteze. Enn fwa ki enn dimoun rant ladan, li et proteze de tou bann mankman ki li ti ena lor later. To finn et proteze. Kan to rant dan Darussalam, to bann mankman, to bann febles kote? Sa to kit deor sa. To pa rant dan Jannah avek sa. Sa to kit deor. To bann mankman, to bann febles, to fatige, to anvi dormi, sipa to bizin al twalet, sipa ena lamor, sa non. Sa lor later sa. Sa lor later sa. To kit sa. Parski sa se Darussalam, so nom mem Dar, lakaz, Salam, vedir li pou protez twa kont tou sa bann mankman la. Kit tou deor alor. Kit tou deor. Donk, ser frer, ser, de la nou pe trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom se As-Salam, se pa zis nou al direk lor lape. Non. Parski kan nou pe dir Darussalam pou Jannah, nou pe trouv ki ofet se Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn nom ki apel As-Salam, kan li pe apel enn de so bann kreasion, Jannah, Darussalam, li finn atas li avek sa nom la, se pa enn azar. Non. Parski bizin ena enn relasion lor so signifikasion avek sa plas la ki finn apele. Si nou get nou insan, si nou demande, be kisannla ki As-Salam? Personn pa pou kapav dir sa. Personn pa pou kapav dir sa. Kifer? Parski si mo kontign koze ziska 10 er, lizie fini koumans vinn rouz, mwa mo pa kapav dibout sa kantite la. Nou pe rekonet nou ena mankman, ser frer, ser, wi, non? Nou pe rekonet nou ena mankman. Be pou Allah. Be pou Allah, eski ena kit mankman? Eski ena kit mankman? Lexanp ki nou finn site taler la, mo pe dormi, mo somey kase. Kouma mo somey kase, ser frer, ser, dir momem, Ya Salam, to pa pe dormi to. Ya Salam, pa dir Ya Allah. Ya Allah la, wi, limem sa. Me selman kan mo dir Ya Salam, mo pe met plis lanfaz, O Allah, to lwin avek sa bann mankman la, twa. O Allah, to lwin avek sa bann febles la. Se pou sa ki kan nou get Imam Ibn Kathir, Imam Qurtubi, kan zot explik sa nom la, zot amenn li, Allah subhanahu wa ta'ala, li et proteze depi bann mankman. Bliye tou bann mankman lor sa Rab la. Bliye li. Pa esey mazinn sa. Pa esey mazinn bann mankman depi Allah subhanahu wa ta'ala. Lwin de la. Allah subhanahu wa ta'ala, li et proteze de tou bann mankman. Ser frer, ser, lefe ki sa fer lor nou iman, vedir mwa, lapersonn, kan mo'nn kone mo Rab ena sa nom la, As-Salam, ki lefe sa fer lor mwa? Ki lefe sa fer lor mwa antan mo Rab ki li As-Salam? Parski kouma nou fini fer swalat, ki nou dir? Allahumma antas salam wa minkas salam. Parfwa nou kapav vinn trouv li, bon, kouma nou abitie dir li, san okenn lintansion pou dir ki lezot inn mal. Non, nou koz seki nou, nou pe aprann. Nou dir, "Oh Allah, se twa lape," me nou pe trouve ki, ofet, lape la, li pa amenn tro boukou lanfaz konsernan mo Rab. Parski letan mo get so signifikasion, Al-Malikul Quddus Salam, eski mo trouv lape rantre ladan la? Oubien to et proteze depi bann mankman, o Malik? Oubien to an sekirite de tou bann mankman, o Malik? Kan mo get signifikasion lor bann mo ki pe et presede de sa nom As-Salam la, mo fini konpran le vre signifikasion di mo As-Salam. Kan mo finn kone ki mo Rab li As-Salam, vedir li pena okenn mankman, li pena okenn febles, ser frer, ser, demin kan mo tann dir enn frer, enn ser finn fer enn erer, ki mo fer? Mo koumans pile, mo pa'nn konpran sa nom la alor. Mo pa'nn konpran sa nom la. Parski As-Salam, se enn kikenn ki finn et proteze de tou bann lemal. Be eski ena kikenn ki As-Salam lor sa later la? Nou tou ki nou ete? Abdus Salam. Zame nou pou kapav vinn As-Salam. Nou tou ki la, ser frer, ser, tou dimoun ki ena, ki la, lor sa later la, nou tou Abdus Salam, serviter As-Salam. Nou so serviter. Zame nou pou kapav vinn kouma li. Zame nou pou kapav vinn kouma li. Allah subhanahu wa ta'ala, li et proteze, wi. Me selman anmemtan sa devlop dan mwa ki, ofet, se zis mo Rab ki et proteze de tou bann mankman. Se zis mo Rab ki et proteze de tou bann febles. Kanta nou, insan, nou fer fas a sa. Parmi bann lefe ki sa bizin vinn lor nou, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, se ki demin li oule et proteze pou li pa fer plis gaf. Antan ki enn insan, nou pou fer erer. Nou dir bien, nou pou fer erer. Hadith kler, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si zot ti enn pep ki pa fer pese, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou anlev nou, ti pou amenn bann ki fer pese, afin ki nou demann zot pardon. Sa pa vedir ki nou ouver laport pese la. Non, me selman mwa, mo pey atansion mo mor, sa pese la lor mo kont. O Allah, mo le et proteze kont sa bann pese la. Kan mo lev lame, mo dir, Ya Salam, o twa ki lwin avek bann mankman, protez mwa. Protez mwa. Mwa, momem, mwa, mo pa kapav protez mwa. Mwa, momem, mwa, antan ki enn insan, mo pa pou kapav protez mwa, parski to tousel ki As-Salam. To tousel ki lwin avek tou bann mankman, tou bann febles. Be mwa, sa kiksoz la, mo febles sa. Sa kiksoz la, mo mankman, o Allah. Si enn kikenn kapav protez mwa, se kisannla? Se selwi ki pena mankman. Se selwi ki pena okenn febles. E pou nou termine, ser frer, ser, pou nou termine, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ena fer lapoezi, li. Non. Me selman fason ki li koze mem. Fason ki li koze mem, ser frer, ser, lor bann mo ki amene. Kouma li rant dan Madina, kan li dir avek bann Ansar, kan li dir avek bann Ansar, "Afshus salam. Afshus salam, fann salam. Wa at'imut ta'am, donn bann miskin, bann dimoun manze, donn manze. Wa sallu wan nasu niyam, fer swalat kan bann dimoun pe dormi, niyam. Tadkhulu darus salam." Get kot li amenn sa. Ou dan lot riwaya, li dir, "Tadkhulul jannata bisalam." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kan li ti pe fer hijra, ti pe mazine, vedir kouma mo rant dan Madina, kouma mo pou inpresionn zot, vedir rod bann mo terminn parmi. Lwin de la. Lwin de la. Kan li trouv bann la net prezant devan li, li net vinn avek zot, li dir, "Afshus salam." Fann salam parmi zot. "Wa at'imut ta'am", donn manze. "Wa sallu wan nasu niyam." Fer namaz kan bann dimoun pe dormi. Sirtou la nou dan liver. Sirtou la nou dan liver. Lanwit long, kanmem 5 minit avan azan Fajr, net fer de raka. Lir pli ti soura ki nou kone. Lir pli ti soura ki nou kone. "Wa sallu wan nasu niyam." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, ser frer, ser, "Tadkhulul jannata bisalam." Ou dan lot riwaya, "Tadkhulu darus salam." Kifer inn apel li Darus Salam? Parski sa bann aksion ki li finn site avan la, se premie, afshus salam. Kan nou gete, wi, inn konsey nou fer salam, non? Li pa koumsa. Li pa koumsa. Seki enn dimoun, sa ki ena dan so leker, sa ki vinn dan so labous. Parfwa nou va dir, gete, lontan to ti anvi dir sa. Gete sa, zordi, Ala inn fer twa dir li. Wi, parski sa ki ena dan so leker, li'nn dir li. Kan nou dinn finn ansegn nou, kouma nou zwenn enn dimoun, ki nou dir li? Assalamu alaykum. An dot mo, ki nou pe dir li? Pa lape lor twa direk koumsa, non. Nou pe dir li koumsa, ki touletan to res enn dimoun an sekirite, et proteze. Vedir, kan mo get sa dimoun la devan mwa, mo oule ki ete pou li? So dibien. Mo oule dime to pa et touse par bann problem, par bann maler. Se pou sa, kouma mo trouv twa, mo presipite pou fer assalamu alaikum, lape lor twa, parski mo pe oule ki to et proteze, mo pe oule ki to an sekirite. Wa at'imu ta'am. Wa at'imu ta'am, donn manze. Me ki relasion ena ant sekirite avek donn manze? Ki relasion ena? Ser frer, ser, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rant so lakaz, li demann so madam Aisha radiyallahu anha, "Ya Aisha, eski finn ariv kiksoz azordi?" So madam gete, dir li, "Ya Rasoulullah, bann-la finn vinn kit enn mouton. Bann-la finn vinn kit enn mouton." Parski zot ti kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kontan manz mouton. Dir, "Ya Rasoulullah, mo'nn partaz tou, res zis de lapat. Ya Rasoulullah, mo'nn partaz tou, res zis de lapat." Li get so madam, li dir li, "Ya Aisha, tou inn reste, exsepte de lapat. Tou inn reste. Sa ki to'nn partaze la ki'nn reste. Sa ki to'nn partaze la ki'nn reste. Me sa de lapat ki to'nn gard pou mwa la, mo manze li fini. Kan tandis sa ki to'nn partaze la, li res lor mo kont ziska zour qiyama." Se pou sa ki li dir, "Afshu salam wa at'imu ta'am." Parski to oule et proteze, to oule gagn sekirite lor to manze, kontign donn lezot twa. Allah protez sa ki ena dan to lakaz. Me mwa ki mo'nn konpran. Mwa ki mo'nn konpran. Kot to pe ale ar biskwi la la? Ki to'nn konpran alor? Ki mo'nn konpran? Mo'nn konpran lekontrer, ser frer. Mo'nn konpran lekontrer. Premie konsey ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn bann abitan Madina. Wa at'imu ta'am, wa sallu wan nasu niyam. E fer swalat kan bann dimoun pe dormi. Ki relasion li ena avek proteksion? Ki relasion li ena avek sekirite? Alhamdulillah, nou fini gagn li. Se konsernan riya. Eski dimoun pou kone ki mo'nn fer namaz? Eski kikenn pou kone? Eski kikenn pou kone ki mo'nn leve dan lanwit, mo'nn fer namaz? Wi, apar bann dimoun dan mo lakaz. La osi, si to'nn leve. Me sinon, si mo'nn resi leve 2 er dimatin, personn pa'nn trouve, mo'nn fer wouzou, mo'nn fer de rakat, mo'nn al dormi. Sa de rakat la res ant kisannla? Res ant mwa ek twa, o Allah. Sa de rakat la res zis ant mwa ek twa, o Allah. Sa kiksoz la, li protez nou sinserite. Si mo'nn resi fer de rakat dan mo lavi, ser frer, ser, ki pena enn insan ki'nn resi konn sa lor later. Se enn de bann plant, enn de bann lagrin ki mo'nn plante, demin kan sa pou koumans pouse, li pou pous pie de lasinserite dan mwa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pou sa ki li terminn sa hadith la pou li dir, "Tadkhulu dar salam." To pou rant dan sa lakaz ki sa bann mankman ki to ena la pou anlev li. Donk, ser frer, ser, pou azordi, kan nou finn dir, wi, nou pou pran zis de non, trwa non, bann tigit non, me selman kan nou pran li, ser frer, ser, pa get li lor lenomb, me pran li lor so bann signifikasion, afin ki nou viv avek li. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.